Defaid Balwen. A dyma chi gwrbo'r heddig hefyd sy'n lle mawr yn ei galon e tuag at y bryd arbennig yma. Geraint Jones, High Fyw, Llanllwni Sir Gar. Croeso eto ni Geraint. O, diolch yn fawr. Mae'r i ti yn y deulu wedi bod yn rhan bwysig iawn o helpu sefydlu'r gymdeithas 10 mlynedd yn ôl ac yn gwneud gwaith caled yn diogelu'r bryd yma am yr oesoedd ac amser sydd wedi bod. Odw, elon ni at y bryd a dechrau o'n i yn y meeting cyntaf erioed yn Cymordi yn 1985. Felly, odw, ni wedi bod wrth i, war ni fel teulu. A mae'r bryd yn dal i fynd o nerth i nerth. Ni'n gweld mae'r dosbarthiadau cry iawn mewn dros e. Mae'r safon yn ardderchog yma, chybod. Mae'r blysau gweld nhw, chybod. Mae nhw'n sy'n byd gwael yma. Mae gwaith ofnadw wedi mewn i'w gael nhw edrych fel hyn, ond mae'n special yma. Ni yn nosbarth yr Defaid Blwydd. A mae'na person pwysig iawn yn beirniadu eleni. Gwed fwy wrthon ni, pwy yw Defaid Jones High Fyw? Wel, y mab yw wedi. Mae'n A'n neis gweld y mas yma, mae'n diddordeb da gefel fi o'r bryd o'r dechrau, chybod. So, mae'n anrhydedd mwyd i ni fel teulu bod yma. A mae'n rhaid i rwy'n bod nad un ys e. Yn foment prowd iawn i ti, mae'n siŵr ar teulu? Mae'n neis gweld yma. A mae'n mynd wrth i'n goglai, mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano, yn dwi e? Mae'n stico at ei deip, chybod, fe yw bos seri, a sy'n mor beth i ni meddwl cyfas. Mae'n fe o'r beirniad a fe sy'n bod dewis beth mae fe lico y teip mae moyn. A mae wedi, mae'r ni wedi gwneud job i'n ysgol ewt o'n. Ni'n gweld taw Lowri o Abertawe sydd yn ennill y wobr gyntaf. Cytuno Geraint? Odw, mae'n afad fach sy'n dangos o bryd yn da, a mae'n smart a sharp fel i ni'n lico nhw, chymod, a mae'r markings yn berffaith, so mae wedi gwneud good job yna fi'n gyrru. A wedyn Adam, Lynch a Katie o ochr draw'r ffin oedd ddim yn bell o Lancashire fe yn ennill yr ail wobr. Wel, fe oedd cadeirydd ni ar y funud, chymod, fi wedi cadeirydd cyntaf mas o Gymru, so felly, mae'n dafod smart ag e hefyd, oes. A chi wedi cael, fel teulu, mae wedi bod yn amser anodd i chi rhwng popeth. Chi wedi cael cwpl o flynyddoedd caled, ond... Wel, oeddi gath i fod bach o damwen na dwi'n yn ôl yn Sbaen, ond mae wedi dod yn da, so ni bod yn lwcus iawn mewn amlwg mewn ffordd yn dweud. A drychwch arno fe heddi? Ie. Mae'n bictiwr war y teg i fe, a wedi gwneud gwaith neilltuol yn beirniadu. Wel, diolch yn fawr, Geraint, na i fynd i gael sgwrs cyflym gyda yr enillydd. A Lowri yw yr enillydd o Abertawe, sydd wedi gwneud bod yn arddangos ers yn ddim o beth. A dyma hi nawr yn ennill fan hyn y garden goch. Wel, llongwyrchiadau ti! Diolch yn fawr. Sio ti'n teimlo ne? Surreal. Tro cyntaf cael carden goch ar y pryd fan hyn anyway, so mae'n meddwl lot. Fi'n gweld ti'n emosiynol! Lack of sleep fi'n credu. O'i fe, y pressure fe? Dim yfed, dim? Na, dim yfed, dim ond dŵr. Mae llongwyrchiadau mor iawn i ti. Diolch. Joia. Diolch.